Bueno, miren, ahora les voy a mostrar lo que es la Kruger, la aspiradora de la Kruger, en un, miren, lo que es esto, ahora la potencia que tiene la máquina, con algo más. Hoy tenemos a prueba la potencia de la Kruger 775, la de 3 motores. Mirad esto, sin cepillos extras, sin trucos, solo la potencia de su succión bruta se traga prácticamente el 80% sin necesidad de cepillo. Si buscas resultados profesionales sin perder el tiempo, esta es la clave. Impresionante. Ahora solo queda el final, pasar un cepillo y eliminar el otro 20% que queda. Miren el resultado.